Inatsisartunut ilaasortanut Nuup avataaneersunut Nuummi inissiat 25 massakkut suliariumannittussarsiuunneqarput. Inatsisartunut ilaasortanut inissianik sanaartorniarneq suleqatigiissitsisut sakkortuumik isornartorsioqqippaat. Vi har over 1000 hjemløse, men man kan Angerlarsimaffeqanngitsortagut tusindit sinneqarput. Namminerlu inigisassanut aningaasaliissutissanik nassaartoqarsinnaalluni. Tamanna avammut oqariartorneruvoq pitsaasuunngitsoq. Allanitaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Aalisarnermut Naalakkersuisup avannaani killeqanngitsumik qaleralittassiisarnerit atorunnaarsinnissaannut nunalu tamakkerlugu aqutsiveqarfinnik arfineq-pingasunik pilersitsiniarnerminut siunertaasa ilai kommunit aaqqissugaaneranut tulluutinngitsut Siumup politikkikkut oqaaseqartartuata Karl-Kristian Krusep aatsaat. Siumup politikkikkut oqaaseqartartua Karl-Kristian Kruse isumaqarpoq. Ullumikkut qaleralinniarnermut akivassissillu. Aalisartut, biologit susassaqartullu aalajangiisoqartinnagu oqaloqatigilluarnissaat pingaaruteqartoq Karl-Kristian Kruse isumaqarpoq. Siunertarlu aalisarnermut Naalakkersuisup saqqummiussaa aalisartunut tulluutinngitsortaqartoq oqaatigalugu. Titarnelersuinerit området ilaanni tulluanngitsutut isikkoqarput taanna neriuppunga tusarniaanermut sukumiisumik Naalakkersuisut atorfilittaasutut paasittuarsinnaassagaat titartuisimanerput kommunit aaqqissugaaneranut tulluutinngitsumik titartuisimanerat taakku itsaamik isikkoqassappat akueriuminaatsorujussuarmik inissisimagami. Sumiiffiit ilaanni aalisartut amerlavallaarmata killilersorneqalernissaat isumaqataaffigaa. Uani ajunngequtigivaa sumiiffimmi najugaqartut illersorneqarnissaat nalunaarutissat imaqarpoq. Najugaqartut avataani aalisariartut 10 procentianik aalisarsinnaanerannik killilerniarneqarput. Taamaattumik sumiiffimmi najugaqartut taanna illersorneqaatigissavat isumaqarpunga taannartaa aalisartut amerlavallaarniarnerannik killiliineq tamatsinnut oqimaaqatigiittumik isummersoriaatsitsinni assortuutinngitsoq. Tusarniaanerli Siumut partiiani sapaatip akunnerata tulliani sukumiisumik eqqartorneqassasoq Karl-Kristian Kruse oqarpoq. Uagut partiimi qulaatiginngilara sapaatip akunnerata ikanni tulliani eqqartorumaarigut ilumut tusarniaasut isikkussaat taama isikkoqarlutik piviusunngortinneqarnissaat inuiaqatigiinni naapertuutissanersoq. Inatsisartut upernaakkut qaammatit pingasut ukiakkullu aamma qaammatit pingasut ataatsimiikkaangata Inatsisartuni ilaasortat Nuup avataaneersut massakkut inissiani attartortittakkani najugaqartarput. Tamanna allanngortinniarlugu Inatsisartunut ilaasortanut inissiassat 25 massakkut suliariumannittussarsiuunneqarput. Inissianik sanaartorniarneq suleqatigiissitsisut sakkortuumik isornartorsioqqippaat. Nuup illoqarfiata ilaani sumiiffik una Saqqarliit Inatsisartuni ilaasortat ukiut marluk sinnilaarlugit qaangiuppata najugaqarfigilerpassuk ima isikkoqalissaaq. Inatsisartunilu ilaasortat immikkut inissialiuniarneqarnerat suleqatigiissitsisut partiiata suli isornartorsiortuarsinnarpaa. Det kan godt være, der er nået et forlig mellem koalitionspartiet og deres støtteparti i Tamanna naalakkersuisooqatigiit taakkualu tapersersortaasa isumaqatigiissutigisimassagunarpaat. Tassanilu Inatsisartut ataatsimiittarfianni oqaluuserineqarnissaanut periarfissinneqarsimanngitsugut isumaqarpunga. Saqqarlerni inissiat illullu pisoqalisimasut makkua igalaavi matuuginnarneqarsimasut piiarneqareerpata ineqarfiit ima isikkullit tallimat sanaartorneqassapput. Inatsisartunilu ilaasortanut 25-nik inissialiusinissaq Inatsisartut oqaluuserissagaluarpassuk sakkortuumik oqallittoqarnissaa annilaangassutigineqarsimasoq suleqatigiissitsisut isumaqarput. Jeg mener, at man ikke ønsker den debat i salen, fordi det virker uretfærdigt. Isumaqarpunga tamanna oqaluuserineqarusussimanngitsoq. Pissutigalugu inissiaatigineqartuni inissiat, paaqqinnittarfiit kiisalu atuarfiit aserfallassimaqisut eqqarsaatigalugit tamanna eqqortuliornittut isigineqarsinnaanngimmat. Taamaammat inuiaqatigiinni pisariaqartitsisut eqqarsaatiginagit tamanna imminuinnaq pingaartinnerusoq suleqatigiissitsisut aamma isumaqarput. Suleqatigiissitsisulli isornartorsiuinerat pillugu Inatsisartut siulittaasuat ullumikkut oqaaseqartinniarsimagaluarparput tamannalu iluatsinngilaq. Inatsisartunilu ilaasortat Nuup avataaneersut immikkut inissialiunneqarpata upernaakkut ukiakkullu Inatsisartut ataatsimiittarneri sivitsorneqarsinnaanngussasut inissianullu attartortittakkanut akisuujusunut sipaartoqarsinnaalissasoq Inatsisartut siulittaasuat Vivian Motzfeldt siusinnerusukkut Qanoruumut oqarpoq. Tamannalu suleqatigiissitsisut naammaginngilaat. Vi har over 1000 hjemløse, men man kan sagtens finde penge til boliger til sig selv. Angerlarsimaffeqanngitsortagut 1000-it sinneqarput. Namminerlu inigisassanut aningaasaliissutissanik nassaartoqarsinnaalluni. Tamanna avammut oqariartorneruvoq pitsaasuunngitsoq. Inissiassat Namminersorlutik Oqartussat inissiaatileqatigiiffiat illuut sinnerlugu sanaartortoqarnissaannut pilersaarut illussanik titartaasartut Qarsoq Tegnestuemeersut suliariumannittussarsiuppaat. Timmisartumik nunanit allanit nunatsinnut 2019-imi qaammatini arfineq-pingasuni siullerni angalasut ikileriarsimasut nunatsinni naatsorsueqqissaartarfik paasissutissiivoq. Visit Greenlandip erseqqissaatigaa nunanit allaneersut nunatsinnut timmisartorlutik takornariartartut 3,1 procentinik ikileriarsimasut. Misilittakkavut naapertorlugit ukiup sisamararterutaata pingajuat piffissaq tassaavoq takornariat Kalaallit Nunaannut tikittartut affaasa tikittarfiat, taamaasilluni ukiup sisamararterutaani tassani ineriartorneq ukiup ingerlanerani takornariaqarnerup ineriartorneranut aalajangiisuusorujussuusarpoq, Visit Greenland allappoq. Dronning Margrethep Fredensborgimi neriorsuarnertalimmik tusarnaartitsinermut qaaqqusinerani naalagaaffeqatigiinneq persuarsiutigineqarpoq. Qaaqqusinermi siunertarineqarpoq Inuit Naalagaaffeqatigiit Danmarkimi Savalimmiuni Kalaallillu Nunaanni iliuuserisamikkut kusanartumik takutitaqartut nersualaarnissaai. Tusarnaartitsinermi kalaallit savalimmiutut qallunaatullu erinarsortut ilaatigut tusarnaartitsipput. Nunatsinniit ilaatigut peqataapput aappatik ilagalugit Uummannami meeqqat angerlarsimaffianni pisortaq Ann Andreassen, Jess G. Berthelsen, Julia Berthelsen, Nukaaka Coster-Waldau, Aki-Matilda Høegh-Dam, Kim Kielsen, Aaja Chemnitz Larsen, Rasmus Lyberth, Aqqaluk Lynge, Vivian Motzfeldt, Henrik Sandgreen, Bolette Silas Høegh, peqatigiiffillu qajami siulittaasoq Pavia Tobiassen allarpassuillu. Nuummit Kapisilinnut sisamanik assakaasulinnut ATV-nut aqquserniortoqarsinnaanersoq misissuisoqassasoq Kommuneqarfik Sermersuup aalajangiuppaa. Nuummi mittarfissap piareerneqarnissaanut atatillugu ATV-nut aqquserniortoqarpat sunik unammilligassaqartoqarsinnaanersoq misissorneqassasoq Nuuk Ugeavis allappoq. Misissuinissaq partiit Siumut minillugu isumaqatigiissutigaat. ATV-nut aqqutip avatangiisinut ajoqutaasumik sunniutigisinnaasaasa misissorneqarnissaat borgmesterip Charlotte Ludvigsenip pingaartuunerarpaa. Upernavimmi innuttaasunut allakkat agguagassat ikittarmata allakkanik nakkartitsivinnut Tele-Post agguaassisarunnaassaaq. Innuttaasut allakkerivimmut allagarsiassatik februaarip aallaqqaataaniit aasalissavaat. Allakkat nalinginnaasut nassiussat nalinginnaasumik allakkerisarfimmit angerlarsimaffinnut apuunneqartarput. Upernavimmili pissutsit allanngussapput. Ukiorpaalorujussuarni massakkut allakkat ineriartorsimapput ikiliartorujussuarlutik. Oqaatigisinnaavara 2001-iminngaanniit 18-imut 65 procentimik appariarujussuarsimammata. Tassa taamaattumik aalajangersimavugut misiliutitut Upernavimmi agguassisarunnaarnissaq aallartinniarlugu. Allakkat poortukkallu ukiumut 2000 kilo missaanniittut Upernavimmi agguaanneqartartut allakkanut poortukkanullu pisortap nassuiaatigaa. Nunattalu sinneranut sanilliullugu annikitsuararsuunerarpaa. Nunarput tamaat isigissagaanni taakkua 190.000 kiiluupput. Taamaattumik allakkat eqqartorneqartut annikitsuararput tassunga naleqqersuutissagaanni. Allakkanik agguaassisarunnaarnissaq innuttaasut sungiusimasaanit allannguivallaarnavianngitsoq Nino Fencker isumaqarpoq. Tassa pisarnermisut iliussapput, Upernavimmi nalinginnaasuuvoq nammineerluni allakkerivimmut aperiartortarneq allagarsiassaqarluni. Taassuma saniatigut aamma allakkat anginerit tamaavimmik nalunaarutigineqartarput tikikkaangata. SMS-ikkut e-mailikkullu. Taamatullu Upernavimmi innuttaasut 1097-iusut ilaannit allannguisoqarnissaa annerusumik maluginaviarnagu naatsorsuutigaa. Uanga nammineq allakkeramik alakkaasarpunga. Allakkat taava siusinnerusukkut postkassini pitaartatsinnikuuaatigut qanoruna illutsinni nakkaatitsartitsanngillutik kisianni atorneqanngilaq taanna. Uanga nammineq alakkarterusarpunga allakkanik. Teknikkikkut ineriartornerup malitsigisaanik allakkanik nassiussisarneq annikilliartuinnavippoq. Ullumikkut allakkat nassiunneqartartut. Allakkat agguaassortakkagut amerlanersaat pisortaniit suliffeqarfinninngaanneersuupput. Imatut inummiit inummut allagarsiassat tammarluinnangajannikuupput massakkut taakkua. Allakkat pisortaniit nassiunneqartartut digitaliusumik aappaagu aprilimiit nassiussuunneqartalertussaammata allakkat agguagassat suli ikileriarujussuaqqissangatinneqarput. Allakkat suli annertunermik ikileriarujussuarnissaat naatsorsuutigaarput. Qaanaami, Ittoqqortoormiini, Kangilinnguani Kangaatsiamilu 2011-miilli Tele-Post angerlarsimaffinnut allakkanik agguaassisarunnaarpoq. Tele-Postip Upernavimmi agguaassisarunnaarnissamut qinnuteqaataa Naalakkersuisut oktoberip 18-ianni akuerigaat Sermitsiaq AG allappoq. Pakistanimi qimuttuitsuni qaartoortoqarmat inuit ikinnerpaamik 70-it ajunaarput inuillu 40-nit amerlanerusut aqunartiterlutik. Maanga apuukkatta qimuttuitsumiit inneq pujorlu aniasut takuagut. Ilaasut ikioqqullutik nilliapput, qimuttuitsumiillu pissikaallutik. Qimuttuitsoqarfimmi sulisut takkupput annaassinialerlutillu. Illoqarfiup Rahim Yar Khanip eqqaani ajutoorneq pivoq. Qimuttuitsuni nerisassiornerup nalaani gassip puua qaartoortoq peqqissutsimut ministeri Yasmin Rashid ilisimatitsivoq. Qaartoortoqareersorlu qimuttuitsut kalitai allat pingasut ikuallallutik nungupput. Aqqunartitersimasullu pinasuartumik napparsimaviliaanneqarput. Pakistanimi qimuttuitsunut ilaasut iganermut atugassamik gassimik isertorlutik nassataqartarnerat piffissami sivisuumi ajornartorsiutaasartoq Pakistanimi qimuttuitsoqarfinnut ministeri Sheikh Rashid Ahmed oqarpoq. Chilemi eqqissiviilliortoqarnera pissutigalugu nunat manerassuup nalaaniittut peqatigiiffimmi APEC-imi ataatsimoorlutit ataatsimiinnissaat taamaatinneqartoq Chilemi præsidentip pingasunngormat nalunaarutigaa. Ataatsimiinnerit Santiagomi novembarip 16-ianni 17-iannilu ingerlanneqartussaagaluarput. Ataatsimiinnermilu tassani Trumpip Kinamiu suleqatini Xi Jinping naapittussaagaluarpaa. Trumpip Kina niuernermut isumaqatigiissutaagallartumik Santiagomi atsioqatigiissuteqarfigisinnaassallugu sapaatip akunnerani matumani oqaatigaa. Chile APEC-imi ataatsimiinnermi aaqqissuussisussatut taarserneqarnissaa USA-p isumaliutigaa. Matumanilu Hawaii Alaskaluunniit periarfissaasinnaasutut oqaatigineqarput. Taamaaliortoqassanersorli nalunarpoq. Taamaattoqassappallu USA nunallu 21 peqataasussat qaammatini arlalinni piareersaqqaartariaqassapput. Timmisartuliorfik Boeing isumannaallisaanermut tunngasunik nutaanik isumakuluutissaqalerpoq. Timmisartuliorfiup tusagassiutinut nalunaarutigaa timmisartuliorfiup timmisartut sanaartortagaani tusaamaneqarluartuni timmisartuni 737 NG-ni arlalinni quppaatiterneqartut septembarimi paasisimallugu. Tamatumalu kingorna Amerikamiut silaannakkut oqartussaasuisa timmisartut 737 NG-t nunarsuarmi assigiinngitsuniittut misissuiffigineqarnissaat piumasaraat. Boeingimit oqaaseqartartup nalunaarutigaa timmisartut 1000-it misissorneqarsimasut. Taakkunanilu timmisartut 50-it tikillugit quppaatiterneqartut paasineqartoq. Skandinaviami timmisartuutileqatigiiffik SAS timmisartunik Boeing 737 NG-nik 31-nik peqarpoq. Taakkunanngalu marluk quppaatiterneqartut oktoberimi paasineqarpoq. Taakkualu ingerlaartinneqarunnaarput. Nipilersortartut Tapartali Crew meeqqanit inuusuttunillu nuannarineqarluartut Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiivisa nipilersortartunut nersornaasiuttagaannut 350.000 koruuninik aningaasartaqartumut nunatsinnit ukioq manna innersuunneqarput. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiivisa nipilersortartunut nersornaasiinerat Sverigemi Stockholmimi ukioq manna ingerlanneqarpoq. Tassani Tapartali Crew innersuunneqarpoq. Tapartali Crewilu 33-nik ukiulimmit Hans Ole Amundsenimit 2012-imi pilersinneqarpoq. Nipilersortartut Kasper Mathisen Ove Mørchilu Tapartali Crewmut 2016-imi ilanngupput, nipilersoqatigiillu nunatsinni kingorna nuannarineqaleriartupiloorlutik aamma nunatta avataani. Nunat Avannarliit Siunnersuisoqatigiivi nipilersortartunut nersornaasiuttagaat Islandimiumut tunniunneqarpoq. Innersuunneqartulli Tapartali Crew innersuunneqarnertik suli killitsisimaarutigaat. Nuannarnaqaaq aamma tulluusimaarnarluni. Soorunalimi aamma piumassuseqalernartorujussuuvoq siunissami suli imaattoq. Nukittorsaatigeqaarput. Una aamma imaattoq. Nominerertinneqarnerput kisiat piginngilarput. Pissutigalugu rappertartugut sinerissami sumi tamaani taava nunarsuaq tamakkerlugu qanoq. Appeqatigiartakkagut. Aamma taakkua isumaqarpunga una nominationeq aamma taakkua pigigaat. Soorunami aamma Nordisk Råds prisi annertugami takorloorsinnaavarput arlaannik qinnuteqassagutta sakkuuneqarsinnaasut taanna nominerertinnikuunerput. Hans Ole Amundsen Kodap. Hans Ole Amundsen. Aatsaat. Hans Ole Amundsen Kodap nipilersortartumut isumalluarnartumut nersornaasiuttagaanik ukioq manna aprilimi nersornaasarneqarpoq. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut Megan Hansenip tassuugu saqqummiutissavaa. Aqagu uagut unnukkut arfineq-marlunut aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.